Serre maintenant. Serre. Plus haut la main. Plus haut. Ne lâche pas la jambe. Ne lâche pas. Tendu la jambe. Et hop. Hop. Qui a gagné? Hermon, il a sauté 43 pieds et une paume. 2 paumes de plus et j'égale Sostratos. S'il se laisse faire. Sostratos n'est pas un sauteur, mais un lutteur. Ça ne l'empêche pas que toi. Surtout si tu le mets au défi. Et de courir plus vite que moi si l'envie lui en prend. Mais où est-il, ce Stratos, ce matin? Tu le demandes? Chez Mécalis? Encore? Je voudrais bien savoir ce qu'il lui trouve. Et à quoi ça t'avancerait? Enfin, tout de même, ça dure depuis 5 mois. Elle doit le tenir en laisse. On la comprend, elle ne manque pas de concurrence. Glauca, Théonoé, toutes celles qu'il voudra quand il voudra. Ou tous ceux, n'est-ce pas? À commencer par toi, Hermon. Qu'est-ce que tu chantes? Qui a écrit sur le mur de la palais? Dieu, et je voudrais être Ganymède. Hein? Idiot, va. Oh, ne nie pas, j'ai reconnu ton écriture. Mais je hein. t'ai pas Allons, du tout ne mon vous disputez pas, c'est moi qui l'ai écrit pour exprimer notre pensée commune. Chance. Comment lutter contre ces fines mains chargées de bagues? Et cette suave odeur d'iris qui rend irrésistible le noble Phaïlos, sans parler du zozotement distingué qui fait le charme du vénérable Périphas et qui nous est hélas interdit. Savez-vous pourquoi? Parce que nous avons toutes nos dents. Oh, les voilà! Qui a cousu pour toi ce merveilleux manteau? Voyons, c'est la fille de Zeus, Athéna, la déesse aux doigts habits. Danse, lumière d'Apollon. Faites place. Faites place. Et jouez, vous autres. Bravo. Bravo, le divin Sostratos saute comme un crapaud et porte un manteau d'un ver grenouille. Admirable. Si tu... Je t'apprendrai aussi à te draper. Sors d'ici, misérable. Il n'y a pas de place chez moi pour les gueux de ton espèce. Laisse-le donc. Tu vois bien que c'est un étranger. Il a droit à notre hospitalité. Qu'il en soit fait comme tu le désires. Reprends ta danse, Sostratos. Non. Non. Allez, venez. Que me veux-tu à la fin? Rien, je te regarde. Et si ta façon de me regarder ne me plaisait pas? Je n'y pourrais rien. Cette fois, c'est moi qui te demande de partir. Tu vois, Sostratos, tu es trop bon. Allez, file, pouilleux. Oh. Laisse-le-moi. On dirait que tu aimes te battre. Viens donc. Ne te bats pas avec lui, Sostratos. Tu sais d'où il vient. Il connaît sûrement des Russes pour vous prendre en traître. Il a raison. Nous ne nous connaissons pas. Mais... paume contre paume. Quoi de plus loyal? D'accord, vieil homme. Paume contre paume. Il tombe bien, ce vieux fou. La poigne de notre Sostratos
et célèbre jusqu'au-delà des mers. Donc il vaincra. Et je m'en irai. Je gagne, Si tu gagnes. tu me suivras. Tu sers bien. Est-ce tout? Et maintenant... Sostratos, quand reviendras-tu me demander de jolies filles? Mais laisse-moi donc, je ne sais pas de quoi tu parles. Va-t'en, je ne te connais pas. Ah, tu ne me connais pas. Alors je vais te rappeler tous les services que je t'ai rendus. Qui lui a donné ce service? Je vais lui dire. Oh, tu vas voir, je vais l'appeler. Hé, Sostratos, quand tu auras assez de mégalithes, il glisse mon ami qui est folle de toi. Oh non, non, c'est faux, je n'ai rien dit. C'est assez maintenant. Où me mènes-tu? Là-haut, Au temple d'Asclépios? d'abord. Plus haut encore, si les dieux le veulent. Le connais-tu? Tu te moques de moi. Je ne le connais pas. C'est Graninos, le Sicyonien. 5 fois vainqueur dans le stade d'Olympie. Et quelle victoire! Il fut l'un des plus grands. Tous les Grecs le savent. Mais moi, je l'ai vu. Graninos est mort bien avant que le père de mon père n'ait vu la lumière du jour. Je sais, c'était à la 71e Olympiade il y a 80 ans et pourtant je l'ai vu. Dis-moi, combien d'athlètes de ta ville ont su égaler par la suite Graninos? Et qui, lors des prochains grands jeux, ira soutenir aux rives saintes de l'Alphée le renom et la gloire de Sicyone? Personne, sans doute. Regarde-moi. Il est vrai, Sostratos, tu es beau. Aussi beau que lui. Mais pour toi viendront la vieillesse, la déchéance et la mort. Lui, il a su vaincre à Olympie. Il est immortel. Me crois-tu incapable de l'emporter à mon tour? Pourquoi? Parce que tu as su me faire plier aujourd'hui? Ce n'est pas cette caricature, ce qu'ils ont fait de toi, eux tous. Ces flatteurs, ces flagorneurs, devant lesquels tu aimes tant te pavaner. Je me moque bien. Tu serais capable de les rejeter? De te passer de leurs louanges? Crois-tu que cela me coûterait? Mégalis. Pourquoi parler d'elle? Parce que elle aussi t'entrave et te dévore. Tu ne connais pas Mégalis. Certes, moins que des centaines de Sicyoniens. Car c'est une courtisane, n'est-ce pas? Tais-toi! Si elle l'a été, elle ne l'est plus. Ah, je vois. Tu l'aimes et elle t'aime.
Et le jeune puceau que tu es s'ébahit de sa chance. Mais Galice est la seule femme au monde. Elle qui connaît les 12 postures de sirène. Je t'ai dit que tu ne connaissais pas Mégalice. Calme-toi. C'est vrai. Je ne connais pas Mégalice. Et je ne connais pas ce Stratos. Mais... Timos et Pasithéa. Qui sont-ils, ceux-là? Asseyons-nous sur ce mur, je te le dirai. Le Timos, c'était un second moi-même, et il te ressemblait. Non moins glorieux dans l'ocre que Graninos dans Sicyone. C'était lui aussi un olympionique. Mais assieds-toi donc. Ceux qui ont beaucoup vécu se plaisent au long récit. Eh bien, qu'as-tu? Je crois que je parlerai pas en vain. Sais-tu où se trouve l'Ocre? De l'autre côté de la mer, une autre Sicyone, non moins grande et non moins glorieuse. Nulle ville n'est comparable à Sicyone. Pas même Corinthe, de l'autre côté de la colline. Tu appelles Corinthe une ville? C'est un bordel. C'est ce que nous autres, locriens, disions de notre ville voisine, Crotone. Je te reconnais bien là, jeune grec. Notre patrie, c'est un bout de rue, un vallon. L'alouette, là-dessus, n'en sait plus que toi. Elle monte assez haut pour voir toute l'Hélade. Heureux encore qu'autour de l'oracle de Delphes ou des hôtels d'Olympie, parfois, notre peuple se rassemble. C'est donc dans l'Ocre que Timos vit la lumière, le jour même où se disputaient les courses et les luttes de la 69e Olympiade. Son père parmi les hommes s'appelait Asticlès et sa mère Mélanto. Asticlès était riche. Il broyait l'olive et vendait de l'huile. C'est dire une enfance heureuse. On lui avait donné un bon maître, plein de vertus, un sarmate, qui répondait au nom d'Artimès. Quand Timos eut ton âge, il oublia vite ses préceptes. Et les hommes et les femmes commencèrent à tourner autour de lui. Mais qu'ont-elles donc? Elles sont toutes folles. Croyez-vous? Qui n'aurait envie de voir sa beauté? Nu, ce n'est plus un homme, presque un dieu. Beau comme le fleuve Caïcinos lui-même lorsque l'orage roule en bondissant. Tais-toi, sotte. Je t'ai interdit de prononcer son nom. Pourquoi, madame? Le mari lui-même est flatté quand un dieu honore sa couche. Mère! Mère! J'ai trouvé Simotoé en larmes tout près du lavoir. Elle ne veut pas me dire pourquoi elle pleure. À toi. Elle n'a pas besoin de nous le dire, Évéon. Elle pense à sa mère. Je n'ai pas connu ma mère. Elle est morte en me mettant au monde. Pourquoi penserais-je à elle? Et mon père est parti se battre et il s'est fait tuer, alors que je n'avais que lui. Les hommes sont ainsi, Simotoé. Ils pensent à leur plaisir et à leur gloire. Et même lorsqu'ils nous aiment, ils nous laissent bien seuls. Simotoé ne devrait pas pleurer. Tu es une mère pour elle et notre père, Asticlès, est aussi le sien. Et moi, je t'aime comme une vraie sœur. Et je suis sûr que Timos, même s'il est un peu brutal, t'aime exactement de la même façon. La prospérité sur toi, noble marchand.
Je suis venu chercher ton fils pour le conduire à la palestre. Pluie ou soleil, il n'aura rien à craindre. Voilà qui est bon de ta part, sage Hérodore. C'est vrai que nous... Les dieux là-haut doivent se quereller et se réconcilier sans cesse. Tu le crois vraiment? Sais-tu ce que me disait en venant ce charmant petit sot à son Peter qui pisse dans un crible. Marchand, ton huile passe pour être la meilleure de la Grèce, mais tu fais encore mieux tes enfants que ton huile. Jeunesse éternelle sur toi, charmante Évéone. Faut-il que ta lumière soit éclatante pour que tu brilles d'un si vif éclat en ayant le soleil pour frère? Heureux père, les grâces du cadet approcheraient les perfections de l'aîné pour peu qu'il sût se montrer aimable. Évéon est le sourire de cette maison, et il passe pour aimable auprès de ceux qui l'aiment. Que veux-tu dire, barbare vénérable? Rien d'autre que ce que j'ai dit. Oh, mais voilà le soleil. J'ai marché à tâtons. Viens vite, ami Otimos. La foule de tes admirateurs se languit à la palestre. Viens échauffer leur cœur et éblouir leurs yeux. Quel fou! Maître, pourquoi le laisses-tu envelopper notre Timos de ces cajoleries gluantes? Ah, il parle bien. Il parle bien de ton fils par toute la ville, et cela te flatte. Mais ce sont des complaisances qui coûtent cher. Je sais. On ne parle pas de ça, mais de son esprit. C'est un philosophe. Un sophiste qui se sert de sa langue et de sa tête pour corrompre les âmes et bafouer les dieux. Eh bien, s'il est si dangereux que cela, qu'attends-tu pour les surveiller? Merci, maître. Quel âge as-tu, Timos? 19 ans, tu le sais bien. Ah, je croyais à peine sorti de l'enfance à voir ce qui colle à ton ombre comme un cafard sur un marbre. Qu'ils me suivent ou ne me suivent pas, crois-tu que je m'inquiète encore de lui? Je l'espère bien. Et la force brise toutes les chaînes. Tu es la beauté, Timos. Et la beauté ne connaît que les Dieu. Quel pouvoir y a-t-il au-dessus des dieux? Pauvre homme, serait-il jaloux? L'autre jour, tu t'étais assis, accru dans le sable de l'arène. Tu y avais laissé l'empreinte adorable de tes fesses. Il a fallu qu'il vienne l'effacer du pied. N'arrête pas, Clésippos, Aphrodite nous tient tous dans sa main à la fois douce et ferme. Lequel qu'il n'est pas amoureux, comme une bête au printemps. Tu te trompes de saison, Démilos, mais nous sommes le printemps. Hermoclès a raison, jouons au Cotable. Que nul ne triche et que nul ne se dérobe. À toi d'abord, Ctésippos, qui fait le blasé, qu'on remplisse sa coupe. Par les dieux devant nous tous qui sommes témoins, nomme celle que tu aimes. Psyché! Bois, bois. Cotable! Psyché! La tâche est ronde et franche. Joie sur toi, Ctésippos. Psyché ne te sera point rebelle. À toi, Eutimos. Nul ne peut se dérober. Et moi, je le fais. Eutimos, si tu agis ainsi avec nous... Oh, et puis fais comme tu veux. Oh, alors c'est à moi, hein. Nomme celle que tu aimes. Corinto. Oh, mon chéri. Oh, ma cétoine dorée. Si je mets dans ton lit cette douce agnelle innocente, aurais-je quelques baisers pour moi? Voilà tout ce que je sais sur elle.
Elle s'appelle Pasithéa. Elle est arrivée il y a peu de jours, mais nul ne sait d'où elle vient. Elle a loué pour 1 an et plus au changeur Fédimos un étage de sa maison. Et quoi encore? Rien, on dit. Ce serait le sculpteur Eukéros qui l'aurait fait venir. Elle lui servirait de modèle pour la statue de Déméter que le Sénat lui a commandée. Les gens racontent qu'il va la trouver chaque nuit. Je manque de ce que les gens racontent. Que sais-tu de plus? On dit aussi qu'elle serait la fille d'une courtisane de Corinthe, vouée elle-même au culte d'Aphrodite. Des ragots. Pas autre chose à me servir. Va-t'en. Voilà comment tu me remercies. Attends, je te dis. Un bateau marchand. Non, laisse faire. Pourquoi? Je ne sais pas le faire. Alors je ne sais rien faire du tout. Oh, encore lui? Ce fut ainsi 4 soirs de... Enfin, le 5e soir, elle se leva du banc et au lieu de se dissimuler, elle sortit dans la rue. C'était la nuit où le peuple de l'Ocre montait au sanctuaire du démon Alibas pour y voir sacrifier la Vierge. Eutimos, dans sa folie, l'avait oublié. Tu te demandes, Sostratos, que sont ce démon et cette Vierge? C'est une histoire de l'Ocre, la source de souffrance perpétuelle. Chaque année, les comédiens sacrés la rappelaient à leur mémoire. Rappelle-toi les pénibles retours que les dieux réservèrent aux chefs des Achéens après qu'ils eurent porté la flamme derrière les remparts de Troie. L'un d'eux, Ulysse, Poséidon, avait erré 10 ans sur le vaste dos des mers. Or, il arriva qu'un soir, touchant le rivage, il fit descendre l'un de ses marins pour aller chercher de l'eau. C'était un homme vigoureux et d'humeur sauvage. Qu'un long séjour sur la mer
Inoubliable pour nous est son nom. Il s'appelait Alibas. Il arriva à la source à l'heure où les femmes de l'Ocre y viennent aussi, pieds nus et la cruche sur l'épaule. Ce soir-là, Zahira fut la première. Le brutal la trouva désirable, la renversa et la viola. Les quelques de l'Ocre qui entendirent ces cris versent à son secours et lapidèrent à mort le furieux, abandonnant sa dépouille aux chiens et aux corbeaux. Ulysse, le prudent Ulysse, qui avait vu la scène de la proue de sa nef, donna à l'équipage l'ordre de reprendre la mer. Pourquoi trembler encore au souvenir d'une si vieille légende? Nos hommes devraient-ils avoir honte d'une si... Femme de peu de mémoire, as-tu oublié la suite? Que seuls dans leur omniscience pourraient expliquer les dieux? Car à partir de ce jour, chaque fois qu'une femme s'aventura toute seule jusqu'à la fontaine, elle fut retrouvée étranglée. Ainsi le Dieu des enfers accable-t-il ceux qui laissent la dépouille des morts sans la recouvrir de terre? Est-ce que nos ancêtres de l'Ocre ne savaient point cela? Ils le savaient et cherchèrent la dépouille d'Alibas, mais ils n'en trouvèrent nulle trace. Et bientôt les sources se mirent à tarir, et les gorges l'air. On envoya les députés consulter l'oracle de l'Apollon Delphien. Écoutez, écoutez. Voilà quelle fut la réponse de l'oracle terrible. Le maléfice sera conjuré à condition que chaque année, le soir de la lune ancienne et nouvelle, qui précède l'équinoxe d'automne, les Locriens conduisent une nouvelle Zahira, une vierge à large ceinture, seul dans un temple aveugle, dressé sur la colline, près du ravin tragique. Hélas, malheureux que nous sommes, lâches que nous sommes, faudra-t-il pendant une suite d'années livrer l'une de nos vierges promesses de joie pure à la lubricité du démon? Tais-toi et souviens-toi, pour une seule fois où nous avons osé braver l'oracle, la peste noire a frappé dans l'Ocre. Ô Apollon, femme qui ne sait ce qu'elle dit, et toi, prêtre, procède sans attendre au sacrifice et assure la paix de notre peuple. Je ne veux pas voir ça. N'aie crainte de rien. Je suis avec toi. Qui est cet enfant? C'est Agavée, la fille du tisserand, qui vient de mourir. Je la défendrai puisqu'elle est orpheline. Silence! Gardez un religieux silence! Qui est ici? Beaucoup de gens de bien! Priez! Beaucoup de gens de bien! Beaucoup de gens de bien! Par la puissance de la terre et des eaux, posez-vous sur ces branches, esprits maléficieux, fouille des blés, pourriture des vignes, démons qui flétrissaient nos récoltes, desséchez l'olive et tarissez les sources. Loin de nous la maladie et la faim, sur nous l'abondance, la santé. Regardez le crien,
voici que tous nos maux tombent sur le corps de cette vierge, comme des abeilles engourdies par le froid. Il la pénètre et la possède. Pourquoi tant d'horreur? Jamais. Sans mon cœur comme il peut. Belle victoire, en vérité. Et d'heureux présages. Mais Dieu, que cette femme était belle. Non, je ne connais pas Témégalis. Mais comment pourrait-elle avoir ses yeux pailletés d'étoiles, cette chevelure, parcourue de flammes sourdes? Et pourtant, il chercha de lui, il le devait, il le fit. Pourquoi faudrait-il se priver de qui l'on aime? Pourquoi? Si ce n'est pour naître à soi-même et sans cesse renaître. Je n'aime pas ces locriens dont tu me parles. Barbare où l'on sacrifiait une enfant à la fable d'un démon. Silence! Impie! Quelle nouvelle Hérodore t'a enseigné à ignorer les dieux? Et on ne revoyait plus jamais la Vierge? Plus jamais. Ah. As-tu faim? Même si j'avais faim, qu'est-ce que tu y pourrais? Du fromage, des figues, du vin de Pramigno, noir, fruité, digne de désaltérer les dieux. Voilà du moins un mystère auquel tu vas croire. Tu l'avais caché là? Non. Quelqu'un vient de l'y mettre. Mais non, je n'ai remarqué personne. Puissent tes yeux le voir la prochaine fois. Petit mot, c'est pas cité, hein? Où vas-tu? À la palestre, tu le sais. Qui verras-tu? Des camarades, tu les connais? Menteur, tu me feras mourir. Menteur et voleur. Pourquoi as-tu pris mon âme? C'était une nuit, n'est-ce pas? Pourquoi tu guettais? Elle s'est échappée de mes lèvres comme un papillon. Comme un oiseau bleu, tu l'as capturée. Non, non. C'était une toute petite statue de femme à mon image. Tu l'as saisie dans tes mains. Tu l'as enfermée dans une cassette de cristal. C'est cela. Mais je ne te la rendrai que si tu me laisses partir. Tu ne sortiras pas d'ici sans avoir juré que tu m'aimes. Je le jure. Mieux que ça. Par Dieu du ciel. Non, non. Par les dieux infernaux. Par les dieux infernaux. Qu'as-tu, mon cœur? Ce n'est rien, je repose. Pourquoi mentir avec moi? Sais-tu tout le bien que je te veux? Et tout ce que je peux faire pour toi? Laisse-moi, je t'en prie. Regardez. Regardez cette misère. Le plus beau garçon de l'Ocre dispute sa femme. Qu'est-ce que tu attends pour la demander en mariage? Comme si ce n'était pas assez de gémir, tous tant que nous sommes, sous le double et de la religion. Chacun de nous ne s'accorde de cesse qu'il n'ait forgé ses propres chaînes, inventé ses propres idoles.
Que veux-tu dire? Les Béotiens adorent les dieux le sceptre d'Agamemnon. Un objet de métal aux cailloux et aux pierres de vive couleur. Les lois de Rhodes prescrivent la barbe, mais celles de la et celles de Byzance proscrivent les rasoirs. Quelles sont tes paroles? Et les dieux sarmates de ton pédagogue ont les pieds tatoués comme lui. Et si les chevaux pouvaient représenter leur dieu, sous quelle forme le ferait-il? Sous forme de chevaux et de chiens, sans doute. Mais où veux-tu en venir? À parler en homme raisonnable. Et ta idole vous adorait de faux semblants. Oui, une fausse idole. Une imagination de ton ardente jeunesse. Voilà ce qu'elle est, cette étrangère qui te ligote. Mais en réalité, ce n'est qu'une poupée fardée. Oui, c'est la beauté impérissable, désincarnée que j'aime en toi, à travers toi. Reste près de moi, jusqu'où n'irions-nous pas ensemble? Elle n'est que luxure et débauche. Que sont ses caresses? Quelle est sa langue? Quel est son ventre? Honte! Honte sur vos dégoûtantes caresses! Regarde. Mais si tu tiens à la vie, ne touche pas. Ce n'est que de l'eau. Rien d'autre. De l'eau. Rien que de l'eau. D'argile, de verre, de cristal, de rubis. Tout autre vase deviendra poussière. D'or ou d'argent, nul autre vase qui dans l'instant ne fonde. Par Zeus, c'est dans l'eau du Styx. Tais-toi et tremble. Et qui donc l'a puisé sans fondre ni devenir poussière? Un initié qui connaît les mystères. Ne souris pas. Un jour, tu cessais de m'être fidèle. Je le sais. Tu me l'as dit 100 fois. Je mourrai. Tu ne vas pas passer ta journée à massacrer cette malheureuse outre qui ne t'a rien fait. Personne ne veut s'entraîner avec moi. Évidemment. Depuis quelque temps, tu cognes sur tes amis comme un boucher sur un bœuf. Hérodore veut te parler. Non. C'est dans ton... Il aurait appris des choses. Il te supplie humblement de l'écouter. Tu ne me regardes plus. Mais moi, je vis les yeux sur toi. Je t'observe. Tu as peur. Et tu as raison d'avoir peur. J'ai eu des renseignements sur elle. Le nom du pays d'où elle vient ne te dirait rien, c'est si loin. Mais elle est magicienne. Mais elle l'aurait prévenu. Elle le sait. Et déjà, elle a dû coudre la bouche d'un poisson, dans l'espoir de me rendre muet, mais je ne redoute pas ses charmes. Mais prends garde, toi. Elle a commencé à t'envoûter demain. Elle s'en prendra à ton corps vivant pour te posséder mieux. Elle coupera pendant ton sommeil une boucle de tes cheveux. Elle cherchera dans la laine des tapis des rognures de tes ongles. Comme tu as changé de langage. Toi, pour qui l'enfer comme l'Olympe n'était qu'illusion, voilà que tu ajoutes foi au pouvoir des sorcières. Pense de moi ce que tu voudras. Je t'aurai averti. Ah oui, oui, tu as raison. Celui-là? Et voilà. Salut. Oh, compliment à ton coiffeur, Idymos. Il a le coup de ciseau généreux. Il te manque une mèche au beau milieu de la nuque.
dis un mot, un seul mot, je t'étrangle. Oh, Lamia, oh, Alphito, je l'ai mise au monde par votre... Eutimos, fils d'Asticlès, image du vrai, plus vrai que le vrai. Qu'il fonde et se consume dans la flamme, comme cette statue. S'il cesse un jour d'être à nous, S'il cesse un jour d'être à nous, et qu'il ne connaisse d'autre amour que notre amour. que notre amour. Laissez! Ne souille pas tes mains de leur sang. Viens, viens. Sortons d'ici, suis-moi. Viens! Merci, Aphrodite, de m'avoir l'admirable. Nez à nez, le jeune et le vieux. Suis-moi! Il t'en coûtera, mais il ne faudra pas y retourner. Est-ce un ordre que tu me jettes? C'est la prière d'un ami. Je ne te connais même pas. Je suis Euchéros, le sculpteur. Ah, voilà. Je ne devrais plus la revoir parce qu'elle est ta maîtresse. Non. M'importe le nombre de ses amants. Il ne faut plus la revoir. Contre toi, elle n'est même plus seule, il y a l'autre. Rien ne compte que leur passion, ils sont de la même race. Ils n'ont d'autre désir que dominer, posséder et détruire. C'est cela le vice. Éloigne-toi d'elle alors qu'il est encore temps. Si son âme est aussi noire, pourquoi restes-tu avec elle? Serais-tu aussi un homme double? Souffrance? Tant de douleur et d'efforts pour reconnaître la lumière, aveugles que nous sommes. Si tu te sens trop seul, viens me voir. Tout le monde ici sait où je travaille. Je t'attendrai. Et si tu pousses ma porte, je serai heureux. Mon cœur est sincère. Je le crois. Je viendrai. Que le songe et le sommeil te donnent une paisible nuit. J'ai choisi cette cour parce qu'elle a l'exacte dimension du temple de Déméter. Je l'aurais cru plus mal. Je parle de la partie centrale du temple, là où se dressera l'image de la déesse, à l'emplacement où tu la vois maintenant. Puis-je la regarder? Non, pas encore. Ce serait comme vouloir apercevoir l'enfant dans le ventre de sa mère. Encore l'enfant croit-il sans cesse. Mais mon ébauche est froide et pétrifiée. Elle est la mère, la déesse au large sein, la généreuse, la souterraine. Mais que peuvent sans elle mon imagination laborieuse et mes mains rebelles? Oh, je comprends. Nous connaissons tous ces terribles moments où le doute s'installe. Il ne faut jamais douter. Indigne est celui qui doute. Autant partir tout de suite pour le sombre royaume des morts. Vivre, c'est espérer. Cette nuit, je me suis interrogé. Avais-je trouvé cette audace de te parler comme je l'ai fait? Et quand tout pouvait te dresser contre moi, de te demander de venir jusqu'ici. Ce que tu as fait. Et j'ai compris. Ne ris pas. J'ai compris. Toi, l'athlète, et moi, le sculpteur.
Sans cesse, tu étudies l'art d'être le plus fort, le plus habile. Même en face de l'argile ou du marbre. Mais cela n'est rien. C'est après que tout commence. Le dur combat contre soi-même. Pas que sur soi-même. La victoire sur la matière et sur les autres n'en est que le reflet, pour peu que les dieux le veuillent. Frères, nous sommes. Et plus que frères. Jumeaux, indispensables l'un à l'autre. Il te suffit de plier ton buste sur ta hanche, imperceptiblement, pour me ravir et me confondre. Et moi qui lutte sans cesse pour créer une image, je te vois réaliser comme en te jouant 1000 et 1000 statues admirables. Que seraient ces instants de grâce que l'instant suivant détruit, sans mes yeux qui les voient, et mes doigts reviendront peut-être à les fixer un jour, si tu le veux. Comment as-tu fait? Hier soir encore, ce n'était qu'une ébauche grossière, à peine mieux formée qu'au premier jour. Tu semblais ne pas avancer. Que s'est-il passé? J'ai eu un songe. C'était d'athlètes nus courant dans le soleil. Ce poudroiement d'or pur, je l'ai reconnu, c'était la lumière d'Olympie. Et derrière eux, la joie. Et tous montaient vers le lieu sacré, où se dressent les statues de tous les vainqueurs olympiques, depuis que le temps des Jeux a commencé. Un piédestal était vide. Et moi, je m'y voyais moi-même y posant une statue. Et la foule innombrable criait « C'est Eutimos de l'Ocre, l'Olympionique !» Et jadis, sûr de sa victoire. Et je t'ai vu. Louanges aux dieux, car je t'ai vu, Eutimos, au-delà de toi-même, l'athlète parfaitement beau qui te ressemble, comme ton double divin. Mais toi, ce n'était pas vers moi que tu portais tes regards, mais vers un autre homme qui avait façonné. Comme moi, j'ai tout le jour pétri cette argile, à ton image. Qui était cet homme? Je l'ignore. Comment était-il fait? Qu'importe. Si tu l'as vu, décris-le-moi, je t'en prie. Mystère des rêves. Il ressemblait trait pour trait à un misérable pèlerin que j'avais entrevu la veille sur les rives du Caïsinos. Je m'étais approché de lui, car il semblait converser avec le fleuve. Mais non, il buvait à grande lampée. Comment sommes-nous venus à parler de toi? Décris-le-moi, je t'en prie. Grand et puissant, non point vieux, mais dans la force de l'âge. Avec pourtant dans les traits de son visage, cette majesté sereine qui ne vient qu'après un long écoulement du temps. Moi aussi, je l'ai vu. Il est venu à la palestre. Il est resté à me regarder. Il a disparu avant que je n'ai pu savoir. Et cette nuit, moi aussi, j'ai rêvé de lui. C'était un rêve de l'aube, car aussitôt les coqs ont commencé à chanter.
Les coqs ont commencé à chanter. Et je suis descendu dans l'atelier. Et mes mains ont couru sur l'argile. Et l'image de ce qu'ils devaient faire glissait de mon cœur à mes sans que j'aie besoin d'y penser. Nous avons fait 2 rêves semblables, à la même heure, comme 2 frères jumeaux. C'est donc que le jour est venu. Suis-le. Sans même te retourner, j'ai choisi. Bien perplexe, Sostratos, je te comprends. Tu penses quel enfant docile que cette Timos. Il écoute sans chez les radotages d'un vieux sculpteur. Et quand un vagabond lui fait signe de le suivre, il abandonne père et mère, et ses amis, et ses amours. Je n'ai rien dit de tel. Mais tu n'aurais pas tort. Qui donc, à moins qu'il n'eût perdu la raison, aurait agi ainsi? Pas toi, sans doute. Pourquoi pas? Qui sait? Souviens-t'en. Oui, qui sait si ce jour ne viendra pas pour toi aussi, après tout. Mais songe bien qu'il s'en est remis entièrement à lui. Qu'il s'est oublié en lui dès cet instant et sans reprise. Car ce n'était que le commencement d'un long commencement. Mais qui donc était-il, cet homme? Il disait s'appeler Antaios. Il parcourait, infatigable, les routes de la Grèce et celles des îles en quête d'adolescents nés sous une heureuse étoile. Et que la faveur des dieux promettait à la gloire olympique. Éole vient de délier Zéphyr, qui s'était lancé hors des îles. Bientôt, il passera au-dessus de nous. Et puis, il soufflera sur l'Ocre. Et la mer ionienne noircira. Et demain, sur les rivages d'Olympie, le char du soleil traversera des nuages de sable. Tiens. Tout à l'heure, avant que la mer ne disparaisse de notre vue, tu m'as montré une dernière fois l'horizon et le volcan qui crachait des flammes et faisait rougeoyer les flots. Et tu m'as dit, Héphaïstos doit être pressé de besogne. Sous l'île ronde, ces cyclopes ne chôment pas. Tu parles des dieux comme nous parlons du forgeron ou de l'oiseleur. C'est que les dieux sont parmi nous comme les marchands et les artisans. Écoute et regarde le monde dans sa vérité, et tu les connaîtras. Allez, on ne te laisse pas gagner. Ah. Attention.
Encore un effort. Non, non, non. Allez, comme ça. Allez, jusqu'ici. Allez. Tu y es presque. Voilà. Oui. Un effort. Jusqu'ici, allez. Voilà. Retourne le chercher. Non. Non, celui-là, nous ne le mangerons pas. J'ai faim. Nous sacrifions l'enfant de Leto, Artémis et Apollon, chasseurs. Ils nous seront favorables pour les prises à venir. Ainsi, chaque étape étant l'occasion d'une épreuve, chaque moment du jour le prétexte d'une leçon, Antaeos conduisait-il Eutimos vers les gorges profondes où prend sa source l'impétueux Caessinos. En place. Ah, ça va mieux. Tends-toi. Eutimos! Eutimos! Viens! Reviens! Eutimos!
celui qui croyait déjà s'appeler Eutimos de l'Ocre. Cherche-toi un prénom de femme. Ta mère avait 100 fois plus de courage que toi dans ses flancs lorsqu'elle t'a enfanté. Pleure, pleure, mignonne petite poupée de bonne à être caressée par des vieillards fatigués. Par tous les dieux, regardez-le. Quelle longueur de vie t'a émasculé dès ta naissance. Oh non, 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 pardon. Je ne voulais pas. Je savais plus. Comme ça, tu frapperas si tu veux gagner la couronne d'Olivier à Olympie. Mais attention, tu frapperas sans colère et sans haine. Antaios? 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 Tu es donc content? Très content. Alors, auprès des siens, qu'il embrasse sa mère et son père parmi les hommes. Puis, tu le conduiras aux rives sacrées de l'Alphée. Il concourra pour les Jeux. Et ce qui doit arriver... Eutimos avait bien senti que le regard d'Aesinos, dieu du fleuve, était pareil en vérité à celui d'un père qui contemple un fils digne de lui. Il se rappelait les remarques énigmatiques de sa nourrice et le trouble de sa mère quand la vieille femme évoquait devant lui cette ressemblance de l'enfant qu'il était alors avec la puissance du fleuve. Et Antaios, pressé de questions, jugea que le destin voulait que Timos sût la vérité sur sa naissance. Le Caesinos était bien son père, s'étant uni à Mélanto, la femme d'Asticlès, un soir qu'elle s'était baignée seule près de sous les lauriers roses du golfe. Mère, Eutimos est de retour, venez, venez vite! Eutimos est de retour, vite! Eutimos est de retour, venez vite! Il est là! C'est vrai, il arrive! Eutimos! Simotoé! Où es-tu, Simotoé? Viens! Allons, viens, Simotoé! Un café! Là, ta garde plus haute maintenant. Plus haute ta garde! Appuie les coups! Appuie! Vas-y! Appuie les coups! Oh, pardon.
ne pensais pas trouver la vieille Artimès. Je regarde et j'essaie de comprendre. Que lui a fait ce sac de sable pour qu'il le frappe sans cesse comme s'il voulait l'assommer, et ainsi du matin au soir. Et tous ici de s'extasier. Il y a bien de quoi, petite Simotoé. Sottise et folie. Le Timos n'est ni sot, ni fou. Il se prépare pour les Jeux du Stade à Olympie. Oui, je sais. Des mois et des mois d'efforts pour quelques petites minutes de combat et c'est tout. Il t'apporte peu qu'il revienne victorieux. Tous les Grecs. Pour que tout le peuple, comme disait Homère, le considère comme un dieu. Mais au vrai, qui gagnera-t-il? Une couronne d'olivier sauvage et rien de plus. Tu ne comprends donc rien. Et s'il n'y avait rien de plus beau que cette petite couronne d'olivier sauvage? Pour toi? Non, pour Eutimos. Interroge-le, il saura te répondre et tu comprendras. Qu'il est heureux ainsi. Pas besoin de le faire parler, on peut le voir. Et en vérité, à toi comme à moi, cela nous suffit. Une, deux, oui. Comme ça. Allez. Gauche, droite. Gauche, droite. Dieu du hasard, je rencontre Simotoé. Je t'ai fait peur. Je dois te faire peur puisque tu me fuis. Te fuir, moi? À tout le moins, tu m'évites, faut pas fausses. Toute la maisonnée rôde autour des lieux où je m'entraîne, mais tu te gardes bien de les approcher. Ce que je fais ne t'intéresse pas. Qu'est-ce qui devrait m'intéresser? Pouvoir frapper sur un sac de sable qui ne t'a rien fait, comme si tu voulais l'assommer? Te voilà bien méchante. Tu ne sais donc pas pourquoi je me donne tant de mal. Pour qu'on te pose sur la tête 2 brins d'olivier. Crois-tu que ce soit si peu? Non, je ne sais rien. Je suis stupide. Je suis ignorante. Mais je sais que les oliviers, il y en a tout autour de la maison. Et nous vivons à cheval. Regarde, c'est lui cet infâme. Comment ose-t-il paraître dans cette maison? Pourquoi fuit-il ses amis les plus sûrs? Non, attends, ami. Je veux savoir. Encore plus beau que lorsqu'il nous a quittés. Noble Timos, je ne suis pas venu seulement en admirateur, mais en messager. Demande à tes amis de nous laisser. Sors d'ici. Ne reparaissez plus jamais devant mes yeux. Ni toi, ni elle. Père, faites chasser cette canaille. Mais mon fils, que se passe-t-il? Je peux aussi bien le jeter dehors moi-même. Ne me touche pas. Je te quitte, Timos, accablé de tant d'ingratitude. Ne reviens plus jamais souiller notre seuil. Sois. Mais tu t'en repentiras. Je vous en prends tous à témoin. Et vous aussi, femmes, qui n'aurez bientôt plus assez de larmes pour pleurer les malheurs de votre maison. La désolation sera sur vous, car je me vengerai. La hideuse belette est un mauvais présage. Mais il suffit de cracher par terre pour conjurer le mauvais sort. Retourne à ton entraînement, Eutimos. Et dis à ta mère qu'elle doit se pour ton prochain départ. Il ne reste plus que 2 jours avant ton départ. Et je n'aurai jamais fini cette tunique de lin. Je travaillerai toute la nuit s'il le faut, mais elle sera prête. Maîtresse, les filles se sont battues autour du métier. Elles ont emmêlé tous les fils et elles ne peuvent les remettre en ordre. Ah, les sottes! Plus sottes que des poules couveuses. Elles me feront perdre... Simotoé, pourquoi trembles-tu?
Oh, fou que nous étions. Moi, 1000 fois insensé. Je pense... Laisse-moi aller, laisse-moi. Oh, petite fille, petite fille. Non. Je ne plus. Merci, bonne déesse. Merci. Aie pitié, je n'ai rien à te dire. Si. Comme je t'aime. Je t'aime. Maintenant, il pouvait suivre jusqu'aux rives saintes de l'Alphée, jusqu'aux clameurs de la victoire. Claire est sa vie, comme un matin de printemps sur la mer. Plus de 20 fois, les chemins de ma vie m'ont ramené vers le gymnase d'Hélice, le de Zeus olympique. J'ai vu tant de merveilles s'ajouter aux merveilles. Je ne tenterai pas de les décrire. Dire ce que fut Olympie en un moment de temps serait la trahir. C'est le cœur de l'Hellade, vivant au long des siècles, là où s'exalte et se rajeunit sans fin le sang de nos peuples. Mais sois sans crainte, je ne te cacherai rien de l'histoire de Timos le pugiliste. Que sa destinée soit pour toi comme un miroir. Ne peux-tu me le dire maintenant? Patiente, l'instant viendra. Mais quand la lipte Antaeos, maintenant je puis te l'apprendre. Timos, ce soir-là, se détendait comme chaque soir avec les autres athlètes sur les bords de l'Alphée. Le compte est facile. Hippomakos, Ekékratidas, Théagène, c'est tout. Vite, il te touchera. Mais ton crâne est trop dur pour lui. Vas-y carrément sans trop te soucier de ses coups. Tu chercheras son ventre. À la hauteur au-dessus du nombril. Tu frapperas. Tu frapperas! Tu le verras se plier en deux comme un roseau qu'on écrase au milieu de sa tige creuse. L'autre est un buffle fort et pesant. Comme lui. Tu seras la mouche qui vole et harcèle. Tu le feras tourner du côté du soleil, la flamme dans l'œil, 1000 soleils à travers le qui lui coulera sur les yeux, le point droit, le point gauche, sans arrêt, comme un forgeron. Comme un buffle aveuglé, il t'offrira sa gorge. C'est là que tu cogneras. Tu te comme un sacrificateur. Reste Théagène, celui-là est l'ennemi. Ménage-toi, couvre-toi, n'attaque pas. Même si au début du combat tu crois trouver un endroit favorable, méfie-toi. Attends. Laisse-le s'user, se défaire peu à peu. Perdre cœur. Contre Théagène de Tassos, il ne sera jamais trop tard. Mais sache-le, trop tôt, c'est la défaite. Allons donc, ce n'est qu'une fille. Prends garde. Ne sous-estime jamais. Croisant mon expérience, 6 fois vainqueur à Olympie, pas encore à Python. J'ai subi l'âcre défaite des mains d'un enfant inconnu. J'avais cru pouvoir me jouer de lui. Il s'appelait Timacité. Qui parle de moi? Oh, merci, bonne déesse. Je te retrouve, Milon de Crotone. Milon de Crotone?
Ce même Milon qui serrait dans son poing une grenade mûre, et nul ne pouvait l'en arracher. Avec ses doigts, la grenade était intacte. Le même qui avait à lui seul ruiné Sybaris l'opulente en détournant de ses mains les eaux furieuses du fleuve Cratis. Le même que le chêne fendu retenant son bras prisonnier avait livré au loup de Scylla. De cela, personne ne fut jamais le témoin s'il y eut juste assez de preuves pour que se répandît le bruit de sa mort. C'est un grand secret, ami, que je viens de te confier, qu'il soit en toi comme la poutre fêtière invisible qui soutient le toit de la maison. Et qu'était venu le mois Apollonios. Olympie! Voici que par les 7 routes qui mènent à Olympie, déferlent les milliers de pèlerins accourus de toutes les lades pour assister au grand jeu. Les premiers athlètes, le Timos, occupait depuis longtemps déjà la place qui lui était réservée. Je te l'ai dit, Eutimos. Il ne faut rien négliger. Maître mot. La règle entre les règles. Toute négligence se paie tôt ou tard. Peut-être à la seconde victoire. Nous avons fait tout ce qu'il faut. Tu seras tout toi-même. Dors en paix, Eutimos. Timos! Timos! Que de merveilles! Nous allons de merveille en merveille. Figure-toi que nous sommes arrivés en même temps que Zélon de Syracuse. Oui, nous avons vu de nos yeux sa galère s'amarrer dans le port de Kylène. Inouï! 5 grandes rames, des rouges, des ors, des détentures de biblos et à la proue un nympharétus tout en or. Parlez-moi d'abord de notre ville. Vous semblez oublier que j'ai quitté l'Ocre depuis bientôt 10 mois. L'Ocre est toujours l'Ocre. Allons jusqu'à l'hôtel des Dioscures. Je veux promettre à Castor et surtout à Pollux, invincibles au pugilat, 10 bœufs noirs au large front et aux cornes martelées de feuilles d'or pour qu'ils se souviennent des Locriens à l'heure de ton combat. Reste. Il m'aidera à m'habiller. Venez.
Que se passe-t-il? Des troubles agitent la ville. On parle d'un complot. Rien de bien nouveau? Non, mais il semble que cette fois la menace soit sérieuse. Quelqu'un se cache dans l'ombre derrière le portefeuille politesse. L'éternel agitateur. Quelqu'un... Hérodore. Oui. Il rencontre le portefeuille dans une taverne de la ville basse. Quelquefois, une femme l'accompagne. N'en dis pas plus. Oh, frère! Mais pourquoi t'ai-je t'en parlé? Ne t'alarme pas, Timos. Elles sont seules là-bas. Timothée, as-tu au moins confié tes craintes au vieil Artimès? Oui, frère, je lui ai tout dit. Tu as bien fait. Oui, en vérité, tu as très bien fait. L'équinoxe d'automne, nous serons de retour. Les jeux commencent. Libres Hélènes, vous allez vous affronter en hommes libres. S'il se trouve parmi vous des concurrents indignes, qu'ils se retirent. Il est temps. S'ils qu'ils ne se croient pas à couvert, car Zeus les voit et sa vengeance les guette. Que les coureurs du stade se présentent. Hermogène de Xanthe. Citoyens, écoutez. Voici Hermogène de Xanthe. Si quelqu'un dans l'assemblée conteste sa qualité d'homme libre, qu'il le dise. C'est le départ de la course. Épreuve reine, glorieuse entre toutes. Le vainqueur de la course finale qui passera le premier la borne connaîtra une gloire sans seconde. Entre tous les Olympioniques, il sera le plus... Et l'Olympiade portera son nom à travers les siècles à venir. Ils sont partis! Demain, ça sera ton tour. Que les pugilistes se présentent. Eutimos de l'Ocre. Citoyens, écoutez. Voici Eutimos de l'Ocre. Si quelqu'un dans l'Assemblée conteste sa qualité d'homme libre, Voilà. Le sort a bien fait les choses. Et j'en rends grâce au Dieu. Il eût été injuste que tu affrontes Théagène en éliminatoire et que l'un de vous deux disparaisse. Vous vous retrouverez en finale, car il vaincra ses adversaires, comme tu vaincras les tiens, Hippomachos et Kékratidas. Comme je te l'ai indiqué. Tu entends? Comme je te l'ai indiqué.
N'oublie pas, Eutimos. Le plus tard possible. Alors, vous allez te chercher? Crache au visage! Eutimos de Locre, vainqueur au pugilat olympionique. Hermogène de Xanthe, vainqueur à la course du stade olympionique. Bravo, Timos! C'était formidable. Dire qu'il va falloir nous séparer. Oh, j'aimerais mieux boire avec vous et jouer au quota. Aucun besoin. Nous savons qui tu aimes et nous savons qu'elle t'aime. Toi, tu vas jouer à deviner de toutes ces barbes vénérables. À tout à l'heure, donc. Et avant l'aurore, l'échappée. Oui. Allez. Qui, explique-toi. Je n'ai plus la force. Vite, si tu veux la sauver. Oui. Le démon Alipas. Ils l'ont foué. Au prochain jour de la lune ancienne et nouvelle. Il est mort. Eutimos! Eutimos!
d'angoisse et d'horreur qui succédaient au plus lumineux. L'événement les confirmant dépassait les craintes des lions. Le peuple, par de faux présages, s'était révolté. Abrité derrière sa fureur, Hérodore et Pachytéa tramaient leur vengeance. Le jour approchait où le démon Alibas réclamerait sa nouvelle proie. Quel meilleur choix que l'orpheline Simotoé. En la sacrifiant, ils humiliaient à jamais la maison d'Asticlès et brisaient le cœur de Timos. Mais Artimès avait glissé entre leurs mains. De nuit, il s'était embarqué clandestinement sur un navire. Il s'était fait l'esclave de l'équipage. Il avait souffert 1000 avanies. Mais il avait touché au port, couru jusqu'à Olympie. Et là, il était mort d'épuisement dans mes bras. Et l'enfant que j'aimais allait périr aussi. Je crus devenir fou. J'étais fou. As-tu perdu la raison? Nous pourrons jamais traverser la mer dans cette rivière. Seul si vous avez peur. Arrêtez! Arrêtez! Dis-moi! Maître, je sais ce que je te dois. Surtout en ce jour. Pardonne-moi, mais je ne t'écouterai pas plus que si tu veux me décourager. Rien de tel. Je veux simplement te rappeler qui est ton père. Ô Père très beau, puissant Caïsinos, toi qui as préparé ma victoire, je t'en conjure, ne permets pas que l'heure de mon triomphe soit aussi celle de mon désespoir. Par tes vénérables genoux que je baise, fais en sorte que le Dieu de la mer soit favorable et me porte jusqu'à celle que j'aime avant qu'il ne soit trop tard. Regardez, regardez là-bas.
pénètre dans ton corps, qu'il le possède à tout jamais. Arrêtez! Prêtre indigne, comment as-tu osé? Pardonne-moi, il m'aurait tué. Emparez-vous de cet homme! Hop! Il est venu voler ta victoire! Arrière, chien braillard! Hardi seulement contre les femmes! Tue, Polytète, tue! Malheureux! Qu'allez-vous faire? Celui-ci est Eutimos, de l'Ocre. Les Hellènes lui ont mis une couronne d'olivier sur le front. Cette couronne d'olivier, c'est à son pays, à vous, l'Ocrien, qu'il l'a dédiée à l'avance. Et vous l'attendez avec des couteaux et des glaives. Eutimos, cette couronne, piétine-la. Ainsi, les assassins de l'Ocre n'auront pas à tremper leurs mains dans le sang d'un olympionique. Attaquez-les! Chassez-les! Ils sont sans armes! De l'Ocre! Fais gloire au héros qui te revient! Rends-lui sa fiancée! Trop tard! Il est trop tard! Tous les rites sont accomplis! Voulez-vous que le démon lâche sur vous les saints furieux de toutes les calamités? Assez! Assez tremblé, l'Ocrien! Moi, Eutimos olympionique, j'ose défier ce démon! Alibas! Je te nomme par ton nom! Alibas! La paix à jamais sur vous, l'Ocrien! Cette nuit est belle!